colleague? Yeah. He was a really great player. He scored many goals. Yes, I know him. Yeah. You are so Yeah. Serbia player played in Korea. Serbia best player so far. Yeah. Do you know this player? Yeah, we know him. Who is Lade. Rade? Yeah. The Rade came from Serbia. Yes, we know him. He play in Korea. Yes, and then he retired right now, but he was very famous when he played in Korea. It's a good player. Yeah, I think so. I believe him. Yeah, he was a great player. Yeah. He was a good player. Kažu da si bio dobar igrač. Lade! Serbia! Šteta Dule što nisi mogao da vidiš ovaj osmeh i što ne možeš da vidiš osmeh Radeta Bogdanovića ovdje u studiju, ali svaka čast na ovom prilogu. Hvala najlepše. Dobro je kad te pamte. Tako je, imaju i po čemu. I zamolite Radeta Bogdanovića da li u emisiji nakon završetka emisije da vam ispriča kada je potpisao ugovor za korejskog superligaša Po Hang, kako je pogrešio autobus. I to je zaista zanimljiva priča. Veliki pozdrav vam šaljem iz Dohe, laku noć Srbijo, gde god da se. Najlepše hvala Dule. Gospodo, vidite da večeras ona ključna pitanja dobijate od kolega koji nisu sa nama u studiju, tako da izvolite gospodine Bogdanoviću. Prvo, da li vas je obradovalo? Zaista videli smo osmeh na licu. Jeste, obradovalo me, jako me obradovalo i super ideja Dule, hvala ti. Ništa se nije ispromijenio. Hvala ti na ovome, oni ne znaju da izgovore R, oni izgovaraju L, Lade. Lade Čukus, oni su tako Rade, fudbalski igrač. 92. godine kad je rat počeo, to je bio moja prva zemlja i ova anegdota moram da vam kažem. Potpisao ja sad ugovor i sad kreću u pripreme i sad idemo u neku bazu 10 dana i na klubskom parkingu ispred hotela su 2 autobusa. Jedan mnogo skuplji, par stotina hiljada, ovaj malo jeftiniji. I u ovaj skuplji uđe njih 6-7 i trener i vozača. Pritom to autobus, koža, sve puca, stolovi za kartanje, čak manje više krevet. One fotelje da se okreću, ja posle Bosne i Centrotransa, joj. A drugi autobus, kao recimo sad našin Lastin, onaj dva reda po 2 sjedišta, ja sad gledam kada vidi ove Indijance, vamo prazno, a ovdje je puno. I ja uđem u ovaj gdje ima 6-7 igrača i trener i kako sam ušao, pamtio sam Korance po brojevima. I šta voze, to je teško njih zapamtiti. I ustane jedan Judong Van i kaže, Mr. Bogdanović, reći ću na srpskom, u ovaj autobus ulaze samo oni koji se osjećaju standardni igrači. A ti si bio, da. Ja kažem, I'm sorry, izađem i uđem u onaj autobus i vozao sam se s njim mjesec i po dana dok se... Dok niste prešli? Ne, nisam sam prešao, nisam smio, nego su me pozvali. Poziv, tako je.